munisipyo kag ang atong probinsya nagkaisa mga serbisyo ta moabot gid sa mga barangay. Dapat ginatubag naton ang tama nga panginahanglanon sa mga katauhan ta. Nagapaningkamot kami sa probinsya maghatag sang ayuda. May mga ayuda ta nga ginahatag, may mga livelihood ta para sa inyong kayud ka. Kag ang importante, kuyog ta para sa masaganang North Cotabato. Nagpasalamat gid ako sa inyo sa tanan pati sa mga katawhan sa Mbao na kun way kamo nag tambayayong sa akon ini nga mga development hindi ta gid nimangkon. Taos po akong nagbabati sa inyo at tinatanggap ang inyong pagdalo dito sa the turnover ceremony of this cover court at sityo ito. At maraming salamat at maligaya, mabuhay tayo. Kun bala ang aton nga pagserbisyo nga ginatawag, serbisyo nga matinud-anon, no? So with the hope nga tani, magapadayon ikaw, Gob, ara kami nagaupot. So tani, imo man ina nga ipadayon. Pero nagapaningkamot ako nga kung ano ang panginanglanon sa barangay ta, matubag sa aton probinsya. Dili man tanan matubag, kay dapat gani, no? Ang munisipyo ta kag probinsya ang augmentation. Ang pagserbisyo sa tao hindi kompetensya. Kung hindi dapat kooperasyon, no? Convergence, kag syempre tanan pakipag isa, no? Ang aton nga serbisyo sa barangay. Barangay Baor and the Municipality of Alameda, ako nga inyong gobernador, magapadayon nga makipagtambayayong para sa kuswag sa Alameda kag para sa masaganang North Cotabato. Damo gid nga salamat.